سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه ومن تبعه. Hadirin jamaah sekalian yang dimuliakan Allah. Bagi geutanyoe, Allah neupeugah lam Al-Quran, "Inna khalaqnakum," neukheun lé Allah. Lôn peugét gata, bahwa sungguh Allah nyang peugét geutanyoe. Hana ureuëng laén nyang peugét tanyoe, Allah. "Tsumma razaqnakum." Kemudian Allah geubri rezeki. Rezeki Allah peugét. Nyang keujeuet watée ka geubri rezeki Allah nyang peugét, bék tatinggai ibadah gara-gara mita rezeki. Nyoe watée lagée nyoe penyesalan. Alheuh nyan, "Tsumma yumitukum." Kemudian geupeumaté geutanyoe lé Allah. Soe awai udeb ngon maté? Awai maté. Pat maté? Alam duriyat nyan maté gohlom mét-mét teuh. Pat maté lom? Alam sulbi. Alam mét-mét nyan. Pat maté lom? Alam rahim. Sigohlom 4 buleuen. Maté teuh. Na peureulée péng masa nyan? Hana. Na peureulée pangkat? Hana. Na peureulée jabatan malam nyan? Gohlom. Hana sapeue pih. Lheueh 4 buleuen barô Allah neupeuudeb, neutiup roh. Maka geukheun, "Tsumma yumitukum, tsumma yuhyikum." Kemudian Allah barô neupeuudeb. Watée ka udeb, ka lahé teuh ka balek. Tugaih saboh sagai. Hana le boh nyang geupeurintah lé Allah. Saboh tugaih udeb. Meunyoe ka udeb, tugaih nyan tapakék. Nyan jeuet geutanyoe keu hamba. Hana tapakék tugaih nyan, tameudoa mantong beumaté. Karena pakon? Han pantas. Neukheun bak ujong ayat nyan lé Allah Subhanahu wa Taala. Allah nyang jadikan geutanyoe. Allah nyang bri rezeki keupada geutanyoe. Allah nyang peumaté geutanyoe. Allah nyang peuudeb geutanyoe. Pantaskah mereka tidak menyembah akan Tuhannya? Nyan jawaban bak droe teuh. Mak geutanyoe, ayah geutanyoe, geupeulahé geutanyoe, geumita rezeki, geubri keupada geutanyoe. Watée ka rayeuk geutanyoe tabangkang ngon ureuëng chik, pantaskah sidroe aneuëk bangkang keupada ureuëng chik? Peu kheueh peureunah lahé rot rahim laén jih? Peu peureunah lahé rot sulbi ureuëng chik agam laén jih? Tidak. Maka hana pantas sidroe aneuëk pembangkang daripada kedua orang tuanya. Demikian pula, han leubeh pantas manusia jeuet keu pembangkang daripada Allah Subhanahu wa Taala. Nyan mandum ata Allah. Maka uroe nyoe neuduek, neureunong. Nyoe tanyoe mandum lagée nyan, calon sarjana gohlom teuntée. Tapi meunyoe nyoe, ka pasti. Bak takue teuka that, ka that maséng-maséng. Bak that mayitun. Pangkat maté nyan mandum tapakék. Tapi kebanyakan manusia watée ka troh lam dunia adalah menjadi pembangkang daripada Allah Subhanahu wa Taala. Han teuingat lé geutanyoe, tanyoe nyang geupeugét lé Allah. Han teuingat lé geutanyoe, rezeki Allah nyang geuberikan. Mandum ata Allah nyang bri, hana teuingat. Tugaih adalah merupakan ibadah. Maka geutanyoe konsep udeb ibadah. Hana ibadah, meudoa mantong. Ya Allah, bék neupeuudeb lé lôn udeb. Gara-gara udeb lôn droe hana neuturi. Arah kiblat hana neutupat. Pengajian hana neuteupeue. Hana teupeue sapeue geuh nyan udeb. Maka nyang gét bak droeneuh, ya Allah, hôi neuba-neuba keudeh lôn nyoe. Pakon? Karena tanyoe jeuet keu pembangkang daripada Allah Subhanahu wa Taala. Leubeh dan kureueng mungkin leubeh perasaan, tuan lakée maaf. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.